aku tuh mau ke home sale barang. Oke, kita langsung cari. Tuh, banyak kan? Kita mau beli ini. Banyak sekali, watt 100 sekali. Bukan watt 100, ya watt Miss Cemplon. Watt Miss Cemplon. Ini aku udah bawa apa packagingnya? Packaging. Apa tuh? Oh ya, shopping bagnya. Kita taruh sini. Kita ambil satu-satu. Nih, mau buat kolasi ban. Kartu-kartuan. Kartu buat pesen makanan. Biasanya aku main sama Cemplon. Ini kartu banyak. Hello. Aku punya sama Miss Cemplon. Aku punya banget ini sama Miss Cemplon. Aku sering main ini sama Miss Cemplon, sama Miss Cemplon, sama Miss Cemplon, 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 Cemplon. Nih, taruh sini. Ini kayak squishy. Slow. Nanti kita ambil packaging satu. Soalnya aku nggak bawa. Kita ambil. Ini apa ya? Oh, buat menu siraput. Di sini ini botol susu. Nih. Iketan. Panjangan. Nah, boleh di sini bebas ya mau buka atau enggak. Karena aku cari yang mahal. Jadi mahal tapi baik hati. Taruh. Ada raket buat laga-lagain Cemplon. Lagi. Ini buat mainan dot-dotan. Oh no. Halo. Belum. Ini ada ini. Hijau-hijau sama Ini subset itu. Hah? Apa tuh Dek? Terakhir dah. Kenapa? Udah belum capek. Ini teman-teman, ada kelereng. Ini coba lihat. Ini. Kelihatan enggak? Nah ya, kelihatan satu dulu. Kelihatan enggak? Kelihatan. Aku beli 2 tuh. Jadi kita langsung cari packaging. Packagingnya kita yang gede aja. Oke. Packagingnya. Maaf, ini ada helm-helm. Kita beli. Langsung aja. Sini. Langsung aja kita ke kasir. Kita nggak beli balon. Soalnya balon udah ada. Hello. Maaf, aku pakai kamera. Ayo tunggu, lama sekali. Maaf, ada tato teman-teman. I'm sorry. Dah. Ini totalnya berapa? Pak, totalnya berapa ya? 20.000. 20.000. Oke. Mbak, ntar ya saya ambil dompet dulu di mobil. Oke. Subset ini udah Dek. Udah capek udah. Ini. Udah capek. Dan bye teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye.